إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ай бусалба вежарий, кхана догӀучу къематдийнахь вайна хьесап динчул тӀаьхьа, вайга жоп дехначул тӀаьхьа, массо а халонаш сурт тӀех вай дехьа девллачул тӀаьхьа, адам шина декъе декъалур долуш ду-кх. Ялсаманен чу а цхьаберш, ялсамане яьккхинарш. Жоьжахатен чу а гӀур бу цхьаберш, и жоьжахате яьккхинарш. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وإن منكم إلا واردها». Шух цхьа а вац шуна жоьжахатин чу гӀур волуш бен аьлла. Цуьнан маьӀна тӀаьхьа доккхур ду вай. «كان على ربك حتما مقضيا». АллахӀ Дала тӀаккха и кхочушдийр долуш а боху бу иза. «ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا». ТӀаккха оцу чуьра ша схьабогӀур бу дуьнен чохь шех кхоьруш хилла болуш болнаш, дуьнен чохь шена муьтӀахь хилларш а. Амма зуламхой, керста нах, мунафикъинаш, уьш а гонашка а эгна, маьхьарий хьоькхуш а жоьжахатин чохь буьтур бу ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Оцун маьӀнагахь Ибн Ӏаббас аьлларг, Ибн МасӀуда аьлла ши маьӀна хьадалор ду вай. Ибн Ӏаббас боху тӀаккха: «الورود الدخول». Эццехь АллахӀ Дала шух цхьа а вац шуна жоьжахатин чу варид хир волуш бен аьлча, оцу варид бохучун маьӀна чу валар, чу кхачар бохучун маьӀна даьккхина цо, баккъала а, хӀора а жоьжахатин чу гӀур ма ву аьлла. Къа динарг а, Ӏеса верриг а, ша верриг а, дика хилларг а, гӀониг а, ша верриг а чу а гӀур ма ву хьуна. Бусалбачу нахана ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀерга кхоьссинчу хенахь, АллахӀ Дала и вага ца войтуш, цуьнан цхьа а зулам ца хуьлуьйтуш, цуьнан маьрша хилийтинера-кх и цӀе. Оцу кеппара цӀаро цхьа а шен новкъа хьовзам ца беш, АллахӀ Делах кхоьруш хилла болуш болу нах а жоьжахатин чухула тӀехбевр бу хьуна, уьш арабевр бу хьуна, биснарш а оцу бухахь буьсур бу хьуна аьлла, Ибн Ӏаббаса иштта маьӀна даьккхина оцу аятангахь. Ибн МасӀуда боху тӀаккха: «الورود», цигахь лууш долу, жоьжахатин чу ваха лууш дерриг а, иза ду хьуна, жоьжахатин тӀехула хилла долуш долу тӀай ду иза. Оцу тӀехула дехьа валар ду цигахь лууш дерг аьлла, иштта шиъ маьӀна даьккхина-кх цигахь, бусалба вежарий. Муьлххачу хьолехь а, и жоьжахати кхана догӀучу къематдийнахь массарна а ган езаш ю иза. Мел дикачунна а гур ю иза. ХӀунда гойтуш ю АллахӀ Дала? Дикачарна а хӀунда гойтуш ю иза? Дера ю, ша тенах кӀелхьарваьлла хаийтархьама, и АллахӀана шукур дар цуьнан совдалийтархьама. АллахӀ Дала оцу жоьжахатенах Ӏалашдойла-кх вай. «وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا». Дала боху шен элчанега: «Ша доссийна хьоьга вахьйунца Къуръан доссийна ша хьоьга». Ӏарби маттахь долуш Къуръан доссийна ша хьоьга, «لتنذر أم القرى ومن حولها», оцу Маккахь болуш болчарна а, кхин гонахьа болуш болчарна а, массарна а ахь кхерам бала. «وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه», АллахӀ Дала ша дерриге халкъ хьагулден долуш долчу кхерам денах кхерам балархьама. «فريق في الجنة وفريق في السعير». Оцу денахь, оцу йовмул-жамӀи бохуш долу оцу къематденахь, АллахӀ Дала шина декъе боькъур бу хьуна шен халкъ, цхьа тоба ялсаманен чу хир ю хьуна, цхьа тоба жоьжахатен чу хир ю хьуна. «الجنة دار السلام، الدنيا دار البلاء». ХӀара дуьне бала, сингаттамаш, халонаш, даиманна цамгарш, лазарш, массо а халонаш санна йолу меттиг ю хӀара. Оцу халонаш тӀе а чӀогӀа кӀезиг дахар долуш а, хьуна марзо эца а, пайда эца а чӀогӀа хьуна меттиг а ца юьтуш а, цхьа кӀезиг дахар ду хӀара. Лахара дахар ду хӀара. Мах боцуш дахар дац хӀара дуьнен чохь долуш долниг. Амма ялсаманен дахар, ялсамане хӀун меттиг ю хьуна аьлча, Дарус-Саламе ю-кх иза. Маршонан керт ю иза. Маршонан ю и ялсамане. Я маршонна шена чохь цхьа а хьуна лазар хир дац, цкъа а хьо къанлур вац, цкъа а хьо гӀеллур вац, цкъа а цхьана а хӀумане хьашт хир вац, массо а хӀума а хьан доллуш ду, хьуна дагадеанарг доллуш ду, хьуна дезнарг доллуш ду, массо а хӀума шена чохь доллуш, шена чохь цхьа а хало йоцуш меттиг ю иза. Хьанна кечйина те иза сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлча, шаьш дуьнен чохь фана хилла дӀадер долуш долу, хӀара доцу хилла долуш долу шайн дахарехь, хӀара дуьнен дахарехь, и эхарт, и ялсамане лех хилла волчарна кечдина ду-кх. Шена муьтӀахь хилла волуш волчарна кечйина ю АллахӀ Дала и ялсамане. Царна кхоьллина ю АллахӀ Дала и ялсамане. Иштта ялсамане ю иза, цкъа а адаман бӀаьрга гина а доцуш, шена чохь долуш долу неӀматаш оццул даккхий долуш, цкъа а адаман дуьйцуш хезна а доцуш, цкъа а адамо а фантазировать олу-кх цунах, иштта делахь муха хир дара те, хьалий, иштта делахь ма хаза хир дара аьлла, адамийн хьесапе деана а доцуш, оццул тамашийна даккхий шена чохь неӀматаш долуш ялсамане ю-кх иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла-кх вай. Сийлахь волу АллахӀ Дела ма комаьрша ву иза. Дала оцу ялсаманин кхойкху вай, бусалба вежарий. Оцу сийлахь волчу АллахӀо оцу ялсаманин хьадуьйла боху вайга. Оцу ялсаманин чу даха массо а некъаш атта бина вайна АллахӀ Дала. Жимма бахьанчул тӀаьхьа АллахӀ Дала вайна ял сов йоккхуш, вай ялсаманехь даржехь ойбуш, вай цхьадолу зикар хьадалийначу хенахь, вайн ялсаманин чохь, вай ялсаманинаш, гӀаланаш, массо а агӀор кечъеш АллахӀ Дала чӀогӀа атта дина оцу ялсаманин чу боьду некъ а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманинге кхойкху вай. «والله يدعو إلى دار السلام». Дала боху, Ша шу оцу салам олуш йолчу, оцу ялсаманин, оцу маршонан ялсаманин кхойкху Ша шу. «ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم». Шена лаьаш верг нийса новкъа тӀе дӀанисвеш ву-кх Ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бусалба вежарий, ойла йинаш, тахана дуьнен чохь хьайна баккъала дукха везаш хила волуш волниг. Хьо баккъала хьуна дукха везаш, хьайна дукха везаш хила волуш волниг, оцо цхьана юучуьнга, молчуьнга дӀакхайкхинчу хенахь и волчу хьошалгӀа гӀур варий хьо? Цо кхайкхина-кх хьо, цуьнан кхайкхаман жоп лур дарий ахь? ХӀун аьлла хета хьуна? Сийлахь волу АллахӀ Дела, беркате хила волуш волу АллахӀ Дела хьо кхойкхуш хилча ялсаманенга. Цуьнан ойла ехьа, и мел доккха ду, и мел сийлахь ду, цуьнан жоп далар мел доккха дозалла ду вайна, бусалба вежарий. АллахӀ Дала вай стенга кхойкхуш ду? Даиманна хин долуш долу дахаре кхойкху-кх вай. Даиманна хьо ирсе хир волуш, цкъа а хьо гӀайгӀане хир воцуш хила долуш долу оцу дахаре кхойкху-кх вай, бусалба вежарий. Кхайкхарел совнах сийлахь волчу АллахӀ Дала омра до вайга, сийлахь волчу АллахӀ Дала сихо е боху вайга, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманеш даха къийсамаш бе, ша-ша хьалха яккха гӀерташ къахьега боху-кх вайга. «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض». Аша сихо елаш, боху АллахӀ Дала вайга. Аша сихо елаш, Ша шайна гечдина долуш долу Ӏибадаташ сихо елаш. Дика Ӏибадаташ делаш. Ша шуна реза хир волуш волу. Ша и Ӏибадат бахьана долуш, шуна ялсамане лур йолуш, шуна шу къинош гечдийр долуш долу Ӏибадаташ даре сихо елаш, шен шоралла, стигланаш, лаьтта а, оццул шуьйра хила йолуш йолу а, оцу ялсаманен дахаре сихо елаш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь а, «سابقوا» аьлла, кхечу дешца аьлла АллахӀ Дала. Къийсамаш бе, ша-ша хьалха яккха гӀерта, ша реза варехь а, шен ялсамане яккхарехь къийсамаш бе, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга, бусалба вежарий. «الله يدعونا إلى الجنة», сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманен кхойкху вай. «فمن دخل الجنة كان هو الفائز حقا», оцу ялсамане ваха ша хьакъ а хилла, АллахӀ Дала ша ялсаманен чу вахийтинарг, валлахӀи, ирс долуш ма ву иза, декъала хилларг ма ву иза, цул ирс долуш цхьа а ма вац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «فمن زحزح عن النار», оцу къематдийнахь, оцу жоьжахатенахь ша кӀелхьарваьккхина, «وأدخل الجنة», ша ялсаманен чу вахийтина верг мила валахь а, «فقد فاز», и ву шуна декъала хилларг, и ву шуна ирсе верг, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела баккъала а долуш долу докъалалла хӀун ду? Иза дер ду, кхана догӀучу къематдийнахь жоьжахатен кӀелхьарвалар а, кхана догӀучу къематдийнахь жоьжахатен кӀелхьарваларций, Делан къинхетамца хьо ялсаманен чу вахар, и ду-кх ирс. Кхин дац, и цхьа ирс ду, и цхьа ирс лаха дезаш ду вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Мила ву те уггар хьалха ялсаманен чу гӀур верг? Тахана вай шена тӀехь хӀитта дезаш хила волуш волу Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха ялсаманин неӀ хьайоьллинарг и ву. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا أول من أقرع باب الجنة». Ялсаманин неӀ уггар хьалха, и массо а хьесап а дина, Делан халкъ, оцу ялсаманеш доьжуш хила долуш Делан халкъ сехьа даьллачул тӀаьхьа, оцу ялсаманин берте даханчул тӀаьхьа, хьалха вайн элча хир волуш ву шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад. АллахӀ Дала дика бохам бина шуна вай цуьнан умматехь хиларна. Ма доккха дозалла ду цуьнан суннатан, цуьнан ларах дӀаваханчун, хӀунда аьлча цуьнан тӀехьа хир ма ву иза. Уггар хьалха неӀ тур ю ша аьлла кху ялсаманин. «آتي باب الجنة يوم القيامة». Оцу къематдийнахь массо а чекхдаьллачу хенахь, бусалба нах тӀехьа а болуш, вайн элча хьалха а волуш, оцу ялсаманин неӀаре кхочур ма ву ша, оцу неӀаре кхаьччу хенахь, «فأستفتح», хьаелла хӀинца хӀара ялсаманин неӀ, аьлла, мохь тухур бу ша боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма доккха де ду иза. Ма йоккха дакъазалла ю-кх оцу денахь кхечахьа хиллачун. Ма йоккха дакъазалла ю-кх жоьжахатин цӀерга везачун, ай бусалба вежарий. Вай хӀора а оцу балхах кхера везаш ву шуна, боккха кхерам бу шуна. ХӀунда аьлча выбор йолуш меттиг яц иза. Юха дуьнен чу а веана, нисвелла, юха хьайн хьал хийца а хийцина, юха дӀаваха агӀо бац цигахь. Дийриг дина ваьлла хьо, лелорг лелийна ваьлла хьо. Яккхахь ялсамане йолуш, ца яккхахь жоьжахати йолуш бохам ма бу иза. Цундела элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаелла ялсаманин неӀ эр ду ша. «فيقول الخازن». И ялсамане ларъеш хила долчу, неӀ ларъеш долчу оцу малико эр ма ду хьуна: «من أنت؟» Дехьа мохь тоьхна, мила ву аьлла. Мила ву неӀ хьаелла бохург ялсаманин аьлла, цо мохь тоьхначу хенахь, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад ву-кх аьлла. Мухьаммад ву эр ду, оцу малико эр ду тӀаккха: «بك أمرت أن لا أفتح لأحد قبلك». АллахӀ Дала омра динера шега, хьол хьалха хӀара ялсаманин неӀарш цхьанне схьа ма елла аьлла. АллахӀ Дала омра дина ма дара ша аьлла, оцунна ялсамане уггар хьалха хьайоьллуш и неӀ. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггаре хьалха ялсаманин чу а волуш, цуьнан суннатан тӀехь хӀиттина хила болуш болу нах, и элча веза хила болуш болу нах цуьнан тӀехьа а болуш, ялсаманин чу дӀагӀур болуш бу-кх. Ца лаьа вайна элчан тӀехьа хила. Мелла цуьнан уллехь хила ца лаьа вайна. ВаллахӀи, лаьа ма лаьа вайна. И элча веза а ма веза вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан суннат ма деза вайна. Делахь а, дукхах дерш вай цхьа гӀопал хила Ӏаш ду-кх вай. Кхана лама бохуш, дӀанислур ду бохуш Ӏаш ду-кх вай. Ай бусалба вежарий, вай сихо ян еза шуна. Вай къахьега а деза шуна. Нагахь санна къахьоьгий, вай вайн элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан тӀаьхьа дӀа а хӀиттина, оцу ялсамане чу гӀур долуш ду. Оцу ялсаманенга сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхайкха кхойкху-кх. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна хаьий аьлла-кх цо, умматаш, дуккха а умматаш ма хилла вайл хьалха, хӀара тӀаьххьара уммат ду, элчан уммат ду хӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АлхьамдулиллахӀ, хастам бу АллахӀан, хӀо элчан, хӀо Мухьаммади умматех вай дарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза-м вайн доккха дозалла дай. Тахана элчан суннат лело эхь хеташ хуьлу вай, валлахӀи, хӀо элчан умматех хилар вайн доккха дозалла ма ду. Цуьнан суннат леладар вайн доккха дозалла ма ду. Дукха тӀех дозалла хила, лелха хила вайн доккха дозалла ма ду эцангахь. Цундела элчан суннатан тӀехь вазар эхь дац шуна, дозалла ду шуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано элира, умматех уггаре хьалха ялсаманен чу гӀур долуш долу уммат муьлхарг ду хаьий шуна аьлла. Вукхара элира, ай Делан элча, хьо ву-кх дика хууш, АллахӀ Дела, цул тӀаьхьа хьо ву-кх дика хууш аьлла, ахь алахь аьлча, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай умматех тӀаьххьара деана уммат делахь а, кхана долчу къематдийнахь вай хьалхара хир ду шуна. Вай уммат уггар хьалха ялсамане чу гӀур ду шуна, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн доккха дозалла ду-кх тахана Мухьаммади, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, умматехь хилар и, и Мухьаммад вай бакъ вари, и вай элча хилари, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатан тахана вай тӀаьхьадазари вайн чӀогӀа доккха дозалла ду шуна, АллахӀ Дала вайн бина боккха дика бохам бу шуна иза, бусалба вежарий. Цундела, бусалба вежарий, хӀай дуьненга сихо еш верг, хӀай дуьнен бахам гур балехь хьо бӀаьрзавелларг, хӀай дуьнен даьхни тӀех дукха дезаш верг, хӀай дуьнен бахамаш дукха безаш верг, أنسيت الجنة, ялсамане муха йицйо ахь? Йицъе ахь ялсамане, ма йицъе и ялсамане. أترضى لنفسك أن تكون عبدا للشيطان؟ Хьуна лаар дуй кхана догӀучу къематдийнахь оцу шайтӀанца, цуьнан тобанца дуьнен чохь волчу хенахь, цуьнан тӀаьхьа хӀоьттинарг хилла, кхана догӀучу къематдийнахь оцу иблисан тобанца жоьжахатин чу ваха лаар ду хьуна? АллахӀ Ӏалаш дойла вай оцу балхах. وتندم يومها في وقت لا ينفع الندم. Оцу дийнахь ма чӀогӀа дохко вер ву хьо, оцу иблисан тӀаьхьавазарна а, хьайн дегӀан лаамашна тӀаьхьавазарна а, оцу дийнахь ма дохко вер ву хьо, ма дукха воьлхур ву хьо, амма эрна хир ма ду хьан дохко вийлар, оцу дийнахь мел дохко вийларх пайда хир ма бац хьуна. فالله يدعوك إلى دار السلام, тӀаккха хьо кхоьллина хила волуш ву хьан Дела АллахӀ. Цо хьо оцу ялсаманенга ма кхойкху, цо хьоьга омра ма до оцу ялсаманенга сихо яре. АллахӀ Дала билгал ма дина хьуна, баккъала декъала хилларг, ирс долуш верриг а оцу ялсаманен чу ваханарг хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу Къуръанций, суннатций Ӏамал йинчарах дойла вай. Тахана и ялсамане яккха, юха тӀаккха а, вай лакхахь ма-хьахадара, меттиг баьлла-кх вайна. Оцу ялсаманин охӀланах хила а, Делан оьгӀазло йолуш вайгара дийлина къинош далахь а, оцу къиношах дохко а девлла, вай хьал хийца меттиг баьлла вайна. АллахӀ Дала баьккхина бу вайна и меттиг. ХӀо мархи батте хьадалий вай АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, хӀораммо шен хьал хуьйцийла-кх. Хьан хьал хийца, хьо хьой айхьа бахьанаш ца лелийчи, АллахӀ Дала ша хьан хьал хуьйцур дац боху. Цундела хьо хьой бахьанаш лело хьажа веза хьо. Делан дика стаг, Делан дика лай муха хир вара те? Далла Ӏибадат дарца салихь муха хир вара те со? Делах кхоьруш хила волуш волу лай муха хир вара те со бохуш, Дела реза воцуш хила долуш хӀума сайх дӀа муха догӀур дара те? Сайн са цӀан муха дийр дара те ас? Сайн дог муха цӀандийр дара те ас? Сайн мотт муха цӀанбийр бара те ас? Сайн бӀаьрг муха цӀанбийр бара те ас? Сайн хазар муха цӀандийр дара те ас бохуш, ойла елахьний, хьайн хьал хийцалахьний, тӀаккха хьоьга хьоьжуш ялсамане ю хьуна, АллахӀ Дала оцу ялсаманега хьо дӀакхойкхуш ву хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кху мархи батте догӀийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кху мархи бутт кхаба ма-безза кхаба товфикъ лойла вайна. ХӀокху мархи баттан хьурмат дан АллахӀ Дала кхетам лойла вайна. Бакъдолуш, кху мархи баттан хьурмат дойуш берш, кху мархи беттан сий ца деш хила болуш болнаш, кху мархи баттахь марханаш ца кхобуш, цхьацца бехказлонаш а лоьхуш, я марханаш кхаба а ца кхобуш, цхьацца маьӀ-маьӀнехь кафешохь, кхечахьа охьа а хевшина, ресторанашка охьа а хевшина, кху мархи баттахь бусалбачу нахана юккъехь ша бусалба ву бохуш, даарш а дууш, маларш а муьлуш хила болуш болу нах а, уьш бусалба АллахӀан гергахь уьш церан цхьа а мах бац-кх. Бусалба бац эр дац вай, декъаза бевлла нах бу уьш, нагахь санна цара шайн хьал ца хийцахь. Вайна го хӀора мархи баттахь цхьацца кафеш болх беш хир ю хьуна, дӀаяа яамаш хир ю хьуна, дӀачубоьлхуш нах хир бу хьуна, хӀоккхул мажош йина нах хир бу хьуна, хӀоккхул йовлакхаш текхина нах хир бу хьуна, мархи баттахь и рицкъанаш дууш. ВаллахӀи, хьарам ма ду царна иза. ВаллахӀи, хьарам долчух диллина хила долуш долу дилха АллахӀ Дала жоьжахатен дагор ду ма аьлла. Царна и рицкъ даадар хьарам ма ду. Оцу хенахь царна рицкъ хьалхадилар хьарам ма ду. Цундела оцу мархи баттан хьурмат ца деш хила волуш волниг, цунна АллахӀ Дала шен бекхам бийр бу-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалаш дойла-кх вай кхунна хьурмат дайарх. ВаллахӀи, цхьа Делан гергарчу наха динан шарахь ларбеш хилла кхара мархи бутт. ДӀабаьллачу хенахь юха а, дӀабаьлли-кх и беркате мархи бутт бохуш, юха гӀайгӀане хуьлуш хилла, юха а оцу мархи батте шаьш девр дацара те бохуш, Деле доӀанаш деш хилла, бусалба вежарий, кхаъ бу-кх вайна. АллахӀ Дела везачарна, элча везачарна, ялсамане шовкъе болчарна кхаъ бу-кх тахана и беркате мархи бутт вайна тӀебогӀуш хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мархи баттан кхаба ма-безза юха тӀаккха и кхаба товфикъ лойла вайна, ийман лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.